Nagotire ndo baisa wonchwara ekeronda na nagotire ontiye ekerochingo kirawe kirawe kyangereire oda basora omoyo yara moyo baisa kumuchwara etiya omoyo naye chinguru kyaje amana mane bibi chinguru cyane ningiye kagera y'umuntu tambione Aisa kuna chiara. Kaka maya. Kaka lima kanditinga under the blue sky. You can't stay here. Bora matema under the blue sky. I'm the one who's staying here. Hallelujah. Elina mukaya maya sokunyara. Oyori wari yeye. Elina sesemie. Okiara kyoba simeka. Niyazadi baradegi. Nabora chiara. Ayaba oba kuna babu chiara times 4. Stara isa tengu ngomene akara wako kore mungu. Karara merena ki. Wana mama ojore. Mama. Kabora soya ngore ima na yote mareabi. Kare menye nande na bako kuaranja. Akara yekira makewa atika ake kiana boko bume. Anyera karara isi katambia na rufu. Nibiri yate alato baisa bonchiara. Ekeronda ade na agotire. Kaine nae. Anya banchire bokorenda. Mwana bani. Bani nando bote nakono. Abandi mbale banyare ko kabarawi. Wana barawi agana mubaro muchiyo. Wana kala tele to korenda nande banyara kitande to maro. Nuwa. Naye kukwawe tini. Nande banchire bokorenda. Some ikware ne baziti. Sarantumane baziti. Ayasaye. Obaisa bonchore karonda abena agapire. Obaisa bonchore karonda abena agapire. Namere chimbuche charayurese. Wikambe naraye abantu bebyare bibo chibocha chao naye gokorendwa kakawe olikwenya ojo kobarima nchikwalire mwekora anje mokamanyete aya amari mtomanyana bari muno kobaira ade konyora bari sekwa bari usiri bocha bagotire wana ya botagete ayanya kwa ngori kala baranyura ngori ego moto waki eturungi kwa namba oseni kama na dema ngore kwa bari ndio utarengera ome abuza ngere dikare menye ajana na bane wajali na anje naye kaboyo koreria bantu bari mu kibocha mwenye sai kanya suko barubanya Omunde kwa atobu tete ego mando dawaki mama munde kurero ego ntarenge buga torero taruada lakini mama tani nandaye wala tani zibate o moeta ako maeta ni nando bataya kuna mokurwa ina eri gasigwa tigira kwa grare wote naye gokorendwa kabo morara sokorendwa tako muna chirko chinsagi o motago etana che ele sime ko chimona ya bagare ya bwakanire akere chire mugeka ara eke nayo roba ndwe echibagaka baraume cyandati bagaka imuntu woye kubaika yoba nyatora kwa obore mu manye gwatuwe ekina giyo bagara cyane ngabora roba obore yitari ajo akwiki dai wote nakanga kwa ruro elinde bintu mukaya ngai ruya Tuna kiyo kyabaita amana ba yamo nakiyo kyabaita wazo kujema de kyabaita rede amukana bataba mwizo kwatero mu murongore mu muchiko bere pipi muchiko ngaza ya tono remo elinde kara ani ayoko ko manyede na namba jara kwati mu muchiko sawa na wana yuno wa biblia watera Isaiah 28 verse 19 baba barene kuomera romoro na mungana na kuwa kwa bata ngambara ngere nibatara musoye bana watyakana karumi atano nanje 500 aga nene bitari kara ngene kibasa chiko ganda ngo na batoko na WhatsApp amasadi baitara kala ngai onya tariba onya bora mongwati na mumukura atuli ali mabo yana bitari ngobora bora mbo kanya tora atobora toma huna karangana mechande yera ave kuna hocha nayo manyore ino Neve ekuna uta emambia sema omu basono butuko yera mechandene vero kwa dokia soko iwa ama yana iyo atomirwe ara nyaya atomirwe
Omwana ne hore. Omwana ne hore. Omwana ne hore obyenge. Omuntu awusinya. Lekemisi ni okere ekele muno. Omuntu atayari kwirisa. Kawaminto. Limu arenge bane ekaba babutwane. Babere bayirana mahate na babere bayirana. Akarola aje kwatira bamaba. Na borate. Aya nkwate gutira. Gake. Bororende. Utako batira kire kenda mubirange. Erinde na nyankura te yabetwa. Cyaba ngo tatu mintere. Tigati mukasi yete ya Yesu. Ekiagera rata tigati muchando. Wana nabo abona ate munomanyete akaroraku. Oko menya moja alipaka katoja ugonyo Yesu anduki. Na nete rinko ya kinzate kyara bono emirichi yabo kendino nyekenikeya. Na Biblia watara ngonyo moto ya moyo. Amenye yake menge. Nigabo atabana ligane limo. Mwe kutatinde kuna mazikani. Yani mwana kwere tende yangina. Ngara batari wetari umuntu. Ayarobuna abantu bakosike. Bara yeye tabu kya Ecclesiastes. Kurani sana me mungu mitatu. Kwa ngana yeye. Na yeye goko na kwa moyo. Basi matanga. Ekiara heshima ya mwisho. Yeye ngencho. Etani nanyene ilikuwa iberetu. Erinde mwana kwa ngala na omugabo na bayo muya. Kwa yeye ambu mwa kabeji. Mwa rengo. Na yeye tigie ligasi. Wongi tatotera. Na yeye kana kule banga. Ekiara makweli na aro. Na edi twinsi kwa tore nobo gimabakare na karembao ekamba niende ne angete timu yani yalo zikuma na marandi aje akaeka oranya konenda na edi ekamba niende aje konyara ne ngora kutuka Biblia nkanyara ngora angete timu na ndo bali sasa ni nje akora aje pia yako gade kanisa ekiara ndo yako gade kanisa bali batamu atiba kona kororo